Alhamdulillah, pada malam hari ini to pada engka hadere ri masigitta we sikira-kira akkatta porennui nennia lellungngi anu engkae nappangattang Puang Allah Ta'ala ri sesena atanna iya makkasiwiangngi, iyanaritu pammasena Puangnge, addampenna Puangnge nennia ipammaradeka pole ri apinna ranakae. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya menyampaikan tausiah, kebiasaan saya, sebelum saya ceramah, saya selalu mengajak kepada seluruh jamaah membacakan surah Al-Fatihah kepada semua guru-guru kita, khususnya Anre Gurutta almarhum Haji Muhammad Yunus Maratang, Anre Gurutta almarhum Haji Abdul Malik Muhammad, Anre Gurutta Haji Bahruddin Suarabea, dan masih banyak guru-guru kita yang lain yang tidak pernah saya sebutkan satu persatu. Baru-baru terakhir ini, Gurutta Muhammad Najib Taha. Kira-kira 10 hari setelah saya ditelepon mengenai masalah jadwal ceramah bulan Ramadan di Masjid Darussalam ini. Di jadwal itu saya tawar-menawar. Makkedana, pega wettutta to, ke wettutta masagena. Ucukuri boe, catatangnge, dakkuina wenniwe, malam ke-24. Bekka duana pakkoling ero, manessa diga na ero, manessa diga. Alhamdulillah, manessa ditu. Oleh karena itulah, pada seluruh jamaah, saya mengajak kepada kita semuanya dengan ikhlas membaca surah Al-Fatihah dan pahalanya kita niatkan untuk arwah para guru-gurutta maneng. Insya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tempat yang layak, melapangkan kuburnya, dan segala amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan diampuni segala dosa-dosanya. Ila dan Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ila dan niya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillah. Alhamdulillah. Ya. Juga kepada seluruh orang tua kita yang telah merintis berwakaf untuk masjid ini, sampai hari ini kita masih menikmati jerih payahnya. Tadi saya menengok kiri kanan, alhamdulillah, sudah ada perubahan. Oleh karena itu, jasa-jasa beliau itulah sehingga kita bisa menikmati sampai hari ini. Para pewakaf, penyumbang, dari siapa pun, dari mana pun dia, kita niatkan pahalanya untuk beliau-beliau. Al-Fatihah. Terima kasih. Sining umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, Nabitta pernah ditanya, nasaba simata irampei alebbirenna puasaewe Ramalang. Keistimewaan-keistimewaan puasa Ramadan. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, aga tosiro alebbirenna narekko to makkasiwiang ri wenninna Ramalang?" Ibadah yang kita lakukan pada malam hari Ramadan. Pada-padanna sempajang sunna tarawih. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba ero puasae manessa di appalanna. Tapi tarawih makkeda aga tosi, sempajang sunna, sempajang penni dan lain sebagainya. Nabitta Muhammad sallam, mulai dari malam pertama Ramadan sampai akhir Ramadan, tiap malam engka maneng keistimewaan ditaroang ri Puang Allah Ta'ala. Ideno sempat sampai ke mana ki, mula pammulang lettu iya wenniwe. Nennia wenni pema dan seterusnya. Iba wenniwe, engka sabang kato nak tattung aku pewe. Malam ini, alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu kana lahu arba'un wa isyrina da'watun mustajabah. Punnaiwi yarega riwerengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala doa-doanya 40. Doa mustajab diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka rugilah kita kalau kita tidak berdoa. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa sa. Maka mana tega perlu dari Puang Allah Ta'ala. Mega kata dari Puang Allah Ta'ala. Berdoalah sebanyak mungkin. Hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tema yang saya angkat singkat, yakni passalenna lino, tentang dunia. Kede magi ro lino, majaga, makessigga, Allahu a'lam. Tergantung dari kita. Tapi bayangan-bayangan, karena apa Puang Allah Ta'ala nakorang malebbi, napattikaki tentang dunia. Napattikaki tentang lino. Naseng Puang Allah Ta'ala, patoyang kerang pegi denre. Wa darib lahum matsalal hayatid dunya. Rampe-rampengengngi tauwe, umma'e, tau mateppe'e, ri passalenna atuo-tuongeng linoewe. Makkeda magi ero atuo-tuongeng linoewe, perumpamaanna naseng Puang Allah Ta'ala padai wae upaturungnge pole ko langi'e. Sama halnya dengan air hujan turun dari langit. Gangkanna nakennai taneng-tanengnge, tuwo macakka, macoro pappa, macommo, maga-maga. Sikoma macoro pappana rita, narapi wettunna makalle, marakko, pole anging lutturung manengngi, bettuanna akkade barakennaga, mate. Itu perumpamaan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa berpesan kepada kita, cinta dunia boleh-boleh saja. Naiyakia, iyerokko cinta tallebbi-lebbi, istilahna Ugie, mabuk cinta. Ko mabuk cinta i tauwe maga. Ko kallolo na dara mabuk cinta, dega. Temmakkeda tagabagenni, temmakkeda tagasso. Begitu juga orang-orang yang selalu cinta berlebih-lebihan kepada dunia. Naseng Nabitta, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Pappoji tallebbi-lebbi ko lino, ra'su kulli khati'ah, ulunna sininna jae. Ulunna sininna jae. Nasaba narekko mabo i tauwe, mabo cinta i tauwe, de nisseng pasilengengngi. Pega halal, pega haram. Napappada-pada maneng mo, mabuk. Naiyakia ero lino, tona wedding makkeda baja ladde, makessing, makessing lino. Nainapattikemmi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaewe, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Lino dara-darana ahera. Maddara-daraki, aga taneng, idi bani bawang. Madeceng tataneng, madeceng to taduppa. Tidak mungkin. Anu madeceng itaneng, anu majai duppa. Tidak mungkin. Anu majai taneng, pasti majato assele'na. Maka to, tidak mungkin. Puang Allah Ta'ala adele, agi taneng ada itu diduppangki matu. Ad-dunya mazra'atul akhirah, lino dara-darana ahera. Pada mattanengki. Tentunya kita harapkan, taneng-taneng matu pewe, taneng-taneng madecengngi. Iya madecengngi madeceng passalamaki linota, passalamaki akhiratta matti, insya Allah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang selanjutnya, Nabi Isa pernah bersabda, berpesan kepada umatnya. Aga pappasenna Nabi Isa ko umma'na, pasenna lino. Yang pertama, makkedaewe, yewe lino hanya 3 hari saja. Lino tellungesso bawang. Makkeda aga yaseng nakkattai, iyanaritu iwenni, hari kemarin. Kemudian esso mangojue. Kemudian yang ketiga, hari kini, esso makkokkoewe. Akkatana pangulutta Nabi Isa alaihissalam, naparengngerangngi umma'na. Makkeda iyaro esso iwenni, de nawedding lesu paimeng. De nawedding lesu paimeng. Esso mangujuewe, de nawedding harapkan. Yang bisa kita tempati berusaha adalah pada saat sekarang ini. Makkeda baja pi ya, anu pi, sangadi puasa sempajang, sangadi puasa, sangadi apa. De nawedding. Maka de tu pura janji Puang Allah Ta'ala. Iratte gaya, oke. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah menangis. Magi naterri Pangulutta Umar bin Khattab? Anakna massikola. Lesui pole sikola, terri anakna. Terri anakna, makkeda Umar bin Khattab, "Magi muterri, anak? Niga tau manu ko naseng dessa gaga." Semagi pale, naseng masiri ladekka nelle-kelle sibawakku. Makkeda, "Aga nelle-kellekakko?" Siselle bila-bilangi pajjaina wajukku, teppa-teppanna wajukku. Ini anak raja, Amirul Mukminin, anakna arungnge. Pake waju teppa-teppang. Ya, apa anakna makkokkoe ini pau. Anu makessing sape-sape. Yapo anakna rajana Amirul Mukminin, anu sape, anu sape iteppang. Jaji, ero sibawanna nabila-bila maneng ero. Nabila-bila maneng ero patteppanna, gangkanna terri masiri. Massibabuai Pangulutta Umar bin Khattab, malai polopeng. Ise'na polopengnge, arokina makkedai, "Kepada yang terhormat Bendaharawan Negara, Menteri Keuangan," istilahna makkukue. Aga ise'na makkedai, "Tolong kasihkan, pinjamkan ka uang 400 dirham. Insya Allah gaji saya bulan depan dipotong." Itu sirnange menterinna, bendaharawanna, malati polope nabalas. "Ya Amirul Mukminin, suratnya saya sudah terima dan saya sudah pahami. Tapi jawaban saya, ya Amirul Mukminin, apakah Anda yakin masih bisa hidup sampai bulan depan?" Titik. Tanda tangan bendahara. Maga kira-kira, maga kira-kira beda ini bakor. Seorang presiden, seorang raja dibalas dengan kata-kata. Menurut kita tidak logis. Tapi menurut hakikat, logis. Nasaba bicara hakikat itu. Nabacai sura'e Pangulutta Umar bin Khattab, pura nabaca, nabau sura'e, naoppa naterri. Mangngo terri. Nappa nakaddao anakna campa-campa, "Nak, sabbarako. Lokko massikola baca pemeng. Taro ko nelle-kelle sebuamu. Taro. Masiri ladde ka ya, masiri ka Puang Allah Ta'ala." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini bahaya. Itu makkukue wita. Kemmessi sangnge to. 3 taung, 40 taung, 50 taung. Mala inreng. Najami gale tu gangka 30 taung. Nasaba ero inreng bahaya. Iko de muaja, ko de sering liwat muaja. Bapak-bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini peringatan bagi kita semuanya. Makkeda aja lalo kita kabagampang makkinreng. Yekko de pada nulle bola aja sana bola iwi olo. Engka to badimu. Napa bolai? Tapi aga to jengorengngi, kadangnge to naha. De tu appakkoro, katinggalangi, cacawai kita we. Dan memang dunia ini, magi naseng lino. La'ibun wa lahwun. Assipakalonto-lontokeng, accule-cule lino. Nigi-nigi macca maccule, itu tu mennang. Ko macca ko silai, macca jago ko. Nah, coba nih, mite kadang mangkok. Yang pintar bermain, naik ke atas. Yang tidak bisa bermain, turun ke bawah. Permainannya wallahu alam. Wedding jaji permainan maja madeceng, yang penting pada maccule, siaccule maneng. Yang penting pada menre. La'ibun wa lahwun, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, pesan Nabi tentang kehidupan dunia ini. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Perri-perri lima sewa-sewa sebelum datang lima sewa-sewa. Lima gau nakkeda Nabitta iperri-perri. Aja lalo muketinggalan, aja mattengnga-tengnga. Sebelum datang yang lima. Engka balinna matu ero lima. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Alolongemmu riolo temmatoamu. Malolo mopi umurutta, manyameng maneng nyawae seddi, manyameng, magampang. To mattarai manyameng to, to suju, to roko manyameng kessi to. Yekko kena lasa, maressa. To malasa, nappe rampe-rampe we kessinna. Contohna, gigi. Ketika peddini siewe tappa ingara teppo to malolo. Ikko riolo sanggara palla beli koca-koca. Marro-karro sanggarae, makkokkoe de ullei. Peddini si. Nappe rissa nyamenna, narekko makessing isi. Pa mapeddini. Nasaba ero pappenyamengnge, iye pada irasaka narekko teddengi. Narekko lennyai, messui. Nappe irasaka pappenyamengnge. Begitu juga nikmat. Jadi makkeda Nabitta, pakkeguna laloi wettu malolomu, rodena pau matoa. Aja nampoa dero makkeda, wah, bennengnge mo iya malolo, babbu mopa. Aga pi bennengnge? Labani wettummu, matoanu. Yang kedua, wa ghinaka qabla faqrika. Wettummu pakkeguna laloi ri wettu masogi, ri wettu sogimu, riolo de'napa mukasiasi. Nasaba ini dunia berputar, dunia berputar. Dulu kita tidak punya apa-apa, sekarang kita punya apa-apa, nanti kembalinya lagi tidak punya apa-apa. Yekko engka dita makkokkoe, tabbu memenni. Alhamdulillah. Sukkurukka mengkalinga na sumbangatta ko masigitta. Alhamdulillah. Dan masih banyak tempat-tempat yang lain. Madrasah-madrasah, tempat-tempat penghafal Al-Quran yang perlu bantuan kita semuanya. Seddinna ka masagena. Aja natattui modala'e, nappa kita dah, bennengnge iya so iya pada pariolo, pada bawa pariolo. Wabbuni itu, kita bennengnge mani. Macet ko peddini, makkokkoe de na gas, de na gaga ditta. Dapat ki makkeda bennengnge, benneng. Jadi Nabi mengatakan, seda abbu memenni, wettunna engka masagena. Ko de na gaga matu, insyaallah, engka matu nengka wettu de na gaga. Yang ketiga, wa faraghaka qabla syughlika. Kesempatammu, wettummu, riolo temmacipina wettummu. Artinya, kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita punya semua. Sehingga tukka Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, engngerangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu kiaman, tettong-tettommu. Engngerangngi Puang Allah Ta'ala wa qu'udan, ri wettu tudang-tudammu. Engngerangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu liwu-liwummu. Ini bayangan. Wettu tettotta, kita punya segala-galanya, punya kekuasaan, punya apa. Wettu tetto-tettotta, tetto kita masih berdiri kuat. Engka tu matu nengka sewa wettu, tudanno, bettuanna de' gaga jabatan, de' gaga pangka. Nasaba biasa to engka ero, tempona engka jabatanna, namo loro majelli-jelli cia to. Yekko lokka mangolo ko alena, mega bicara. Biasa bicara na idi. Sering saya alami. Tapi melo doang ka Puang Allah Ta'ala, Puang. Uppana tomi waktu talinga ro. Senna pensiun, pajang. Ai, de' gaga pajang. Magi de' pajang. Bennengnge tempomu berkuasa, punya kedudukan, punya apa-apa. Cappa polopemu bawang. Pajallomu tadi, pajallomu kesi jokka. Tapi de' mupake makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bukan berarti jabatan dan pangkat yang diberikan oleh Allah dipakai untuk berfoya-foya, tidak. Tapi tolong perhatikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana perlu dibantu, bantulah agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dibantu yang lain-lain. Itulah punya kedudukan. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bahkan Allah, namo liwuki arengngerang to ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna aja ri wettummu tettong, takkalupako. Ri wettu tudang-tudammu, nennia ri wettu liu, de' namulle, nappako marengngerang maneng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang keempat, wa sihhataka qabla saqamika. Adisingemmu riolo temmalasamu. Adisingemmu riolo temmalasamu. Kalau kita sehat, alhamdulillah. Tidak ada masalah. Tapi kalau kita sudah sakit, ibadah pun dibolehkan ibadah orang sakit. Seperti sempajangnge. Ko de' mulle tettongnge, tudakko. Ko de' mulle tudangnge, liwuko. Itu sempajang to malasa. Tapi de' napada sukkuna appalangnge narekko tettongngi utu, roko utu, suju utu. De' napada. Essa-essa sempajangnge, tudang, liwu dan sebagainya. Naiyakiya masero lebbi narekko sempurna tettongnge, sujue, roko dan sebagainya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian terakhir yang kelima, hayataka qabla mautika. Hayataka qabla mautika. Atuwongemmu ri temmatemu. Aja mumate panappai masessa alemu. Pakko mate di matu, tamani ri kuburu'e, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala, "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun minas shalihin." Asenna, sessekkalea tau dega persiapanna namate. De' napakkegunai tuwongenna. Makkedai magi, tempona tuwo, de' gaga. Malluta-luta. De' gaga jampangi agamana Puang Allah Ta'ala. Matei, naitani pappejamanna Puang Allah Ta'ala, naitani pajjamanna Puang Allah Ta'ala. Makkeda di, "Eh, Puang, laula akhartani ila ajalin qarib." Bennengnge tapalisu ka cinampa lokko lino. De' Puang Allah Ta'ala magi lo lesu, sessa ladde'ni aleku, Puang. Tempoku tuwo, siaga to ettaku tuwo. Mega warampane ka, Puang, appako, appako, appako. Na tuttu manenni. Pada Puang Allah Ta'ala ko lesu ko matu loko maga. Aku bego ko lesu ko. Eh, Puang, dua rupa nellau. Wa assaddaqa wa akun minas shalihin. Ko lesu ka matu Puang lokko lino cinampa, cinampa bawang lesu ka Puang. Melo ka lisu massidekka, toto ka lisu mancaji tau saleh, tau madeceng. Nappai lo lisu mate mani. Tempona tu pe keddi sekke. Mannoko topa. Dan aneh juga ya, mohon maaf. Tomatoakku, to Belawaewe. Mega to ada wita, tapi Sudah baroba-roba ni, mega na baroba-roba. Dappai makkibu bola mate mani. Ibura bola panakna. Bura tembok, palla, sebagainya. Apa kata aja pendapatna neneta. Manyameng ko nak, sogi-sogi ko, iburengi bola ambo'mu, patu bola ambo'mu. Masya Allah, lokkogi malli batu, malli bata, malli semme, malli kessi, malli bessi, nolli tukang batu lokko kuburu e, pattembok. De nappa, koro patte bola tomatoae. Kongka dita, pattamang mi wakka pa ko masigi e, pattamang wakka pa pesantren. Patte bola. Iya ko kuburu e bangun aga guna-gunana. Kebanggaanna bawang anakna masai. Tanrana to sogi, kessinna batuna ambo'na. Kessinna batuna nene. Kebanggaanna bawang, tapi manfaatna de gaga guna-gunana. De gaga. Napalla ni besi stainless dan sebagainya lalala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah pesan-pesan Nabi kita Muhammad di dalam lima tadi. Maka hidup ini pergunakan dengan sebaik-baiknya. Pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mempertanggungjawabkan apa yang kita tanam di dunia ini. Narekko anu madeceng, alhamdulillah, kita pertanggungjawabkan dan insya Allah kita dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai balasan atas kebaikan yang kita lakukan semasa hidup di dunia. Tapi naudzubillah min dzalik, de nagaga pada rugingeng. Tuoki ko lino iye, narekko anu masalah itaneng, tentu masalah to matu malakna Puang Allah Ta'ala, wal iyadzubillah, ranaka yonri teppa. Naudzubillah min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, kira-kira makkadiro, lebih dan kurangnya lebih mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.